tere! No ei ole võimalik, et poiss on üles leidnud kodutee. Lõpuks ometi! Tere! Hea meel näha teid. Nii, ega ma tegelikult niisama ei tulnud, mul on uudist ka. Oot, mis sa tahad öelda, et me saame lõpuks ometi vanavanemad? Mis sa siis saame nüüd? No, kas Riina on siis sedapsi või? Mitte päris, aga mõnes mõttes jutt läheb õiges suunas. Mis ta on siis või ole? Ma ei saa aru või. Ära hakka. Kas ma saan oluks? Jaa. Kuulge, mehed ärge jaurake, lähme sisse, siis Ivo räägib kohe. Ivo sul räägib, jah. Temalt meelita välja, tead igat sõna. Siia pole, aga siia pole. Tule nüüd, istu laua taha. Ma toon kohe kohvitassid. Jah. Noh, räägi. Me otsustasime Riinaga selle asja nüüd ära. Mille? Et me ajame juured alla ja kolime siia elama. Oh! Mida ma olen kogu aeg neile rääkinud? Mul on nii hea meel. Oota, aga kas Riina on nõus siia pärapõrgusse? Oot. No siia Vene piiri äärde tulema. No ta on ise ka maalt pärit ja tõttu öelda see rohkem tema idee oligi. Ja siia tulles me saame hakata teie laste peale mõtlema. Mul on nii hea meel. Siin on ju nii nooremaid käsi torvis. Mis minu kätel viga on? Mu käed on ju veel nooremad. Aga jah, on muidugi. No võt, sellest ma tahtsin ka rääkida. Kuidas te elate siin? Mis asi see on? Nii ei saa, see tuleb korda teha. Ja pööningu alune, selle ma tahan kohe kindlasti välja ehitada. No nii suurelt võtad ette kohe. No jah, ma olen ju ehitaja, ma saan kõige ise hakkama. No ma loodan ka ikka aidata või olen ma juba maha kandud. Paps, Leo, kuul. Ärge mind unustage, ma võin ronida nii kõrgele kui teie ei julgeks. Jah, seda me oleme näinud. Paps ja aed, sellega tuleb midagi ette, et seda korda teha, mida korda räägid. See maksab kõik. Oleme alati hakkama saanud, saame nüüd ka. Oi, jumal! 100 meetrit aeda, see pole midagi, selle... See... Mis asja? See peldik on ikka püsti sul või? Selle lammutame kohe maha. Ei no, see peldik olla seal, kus ta on. Ei no, meil on majapidamises korralik WC olemas. No, majapidamises on korralik WC, aga las see peldik seal olla. No, ta on vajalik asi, aga siis... Kui välja sada on, siis on seal käepärast võtta, teine kord ei jõua tuppagi. No, on! Ja küll, aga siis teeme uue peldiku. Aga teise kohta, see siin ei kõlba üldse. See peldik jääb sinna, kus ta on. Tõsiselt või? Mis on halja teed? Kuule, mine aita ema seal toas. Ta teeb süüa ju. No teeb süüa jah ja ma ei tea, tood puid seal või seal on vaja olla. Jah, mine. See, mis ma sulle nüüd näitan, jääb meie vahele. Tule. Tule. Seda sa tead, et ma olin tänava laps. Aga seda sa ei tea, et mees, kes mu lapsendas, minu kasuisa, oli Eesti Vabariigi piirivalve üks asutajatest. Ohvitser. Ja tänu temale sai minust ka piirivalvu. Tuhu. Täpselt nii. Piiri jooksis siit lauda tagant. Selles talus elas su ema. Mina teenisin kagu kordonis. Su ema oli ilus tüdruk. Mitte, et ta praegu ilus ei oleks, aga noh, siis meil niimoodi läkski ja sündisid sina. Väga huvitav lugu, aga... Kuidas see kõik seal peldikuga seotud on? Väga otseselt. Selle ajal, kui meie linnas elasime, ehitas sinu vanaisa siia selle peldiku. Rääkis mulle saladuse ja võttis minult tõotuse, et ma ei räägi sellest kellelegi enne, kui Eesti on vaba. Mis saladuse? Topelt sein. Näed. Näed. Eesti Vabariigi piiripost. Ja see jääb meie vahele. Nüans, kui sa selles peldikus istud, siis jalad
on Eestimaa pinnal, aga situd Venemaale. No, tulge sööma. Ma tõstan juba toidu lauale. Üks asli veel. Oho, mis need on? Kelle omad need on? Minu omad. Kui tibab need üles leidma tuleb, siis oi, oi, oi. No sa oled ikka palju kõvem mees, kui ma arvasin. Tuhu, mis sa arvasid? No, mis salajuttu siin aatakse? Ei, süüa, saab või? No, muidugi saab. Tulge, ma tõstsin juba laua peale. No eks me tuleme kiiremas korras, ma arvan, et järgmine nädal. Ja. Nuh, lõudud lõupojad. Hea vasta, ema. Kasva suureks. Ja. Järgmine nädal. Hakkame kolima. Liidi peale. No võt siis niimoodi. Isa, miks sa mulle sellest piiripostist ei rääkinud? Sa nagaman kuulusid pealt või? Ma oskan saladust hoida. Ma olen ju sinu poeg. Pealegi ma tahan ka kunagi piirivalvuriks saada. Vene piirivalvuriks? Ei, Eesti omas. Sa ise ju ükskord emale ütlesid. Mida? Et ükskord saab Eesti riik tagasi vabaks. Jah.